Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po para sa satong nobina, sa satong mahal na ina, nindanay na pagtabang. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. All merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection and to give us new life. By this you make us your children, to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten the sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. This
Novena Prayer. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindness, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that He who shares the cross of Christ will certainly share His resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and for the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the brokenhearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children, that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility, that we may do our part in making our home a haven of peace like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help, Holy Mary. Pray for us. Holy Virgin conceived without sin. Pray for us. Our Mother of Perpetual Help. Pray for us. We sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men. Loving Mother, help us. That we may be more and more like our divine Lord as you were. Loving Mother, help us. That we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus. Loving Mother, help us. That we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin. Loving Mother, help us. That we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance. Loving Mother, help us. That we may be aware of God speaking to us in the events of daily life. Loving Mother, help us. That we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation. Loving Mother, help us. That we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist. Loving Mother, help us.
that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of this world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in the spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo XIV, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. All, Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise.
Thanksgiving Prayer. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all His fullness should dwell, and that through you He should reconcile all things to Himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you, we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love, to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother, to be our mother of perpetual health. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most Holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asiniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasaki tulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ka mamumuton na Ama, sa imo kami minahagan nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurok kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang, ngunyan Miyerkules sa ika-11 simana sa ordinaryong panahon, isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for the gift of life of Benny Red, for the gift of life of Juliana Claire Imperial D, dulot ni Joel and Pauline Imperial D and family,
for the gift of life and thanksgiving for birthday blessing of Efrain Lu Padero. Asin pasasalamat man dulot ni Edgar and Mylene Limpin, Emil and Celis Limpin, Brian and Fraulein Limpin, Patrick and Mark Limpin, Maria Isabel Yap and family, Arimado family. For good spiritual, physical, sa special na kaagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Hernando, dulot ni Ana de la Paz. Sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family. Romeo Sr., dulot ni Marge. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Francisco, dulot kan F&S Velasco. Feli, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family. Chunky and para sa Gabos na kalag, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family. Policarpio, dulot kan C. family. Edgardo and para sa Gabos na kalag, dulot ni Vilma E. Bahoy. Eduardo Sr. and Lydia, dulot kan Yanson family. Inueta and Onofre, dulot kan Rapis family. Joseph, dulot kan Benitez family. Emmanuel, dulot kan St. Jude Parish. Emmanuel, dulot kan Daughters of St. Jude. Rogelio, dulot kan Incinarial family. Sa kalag ni Sofio, Magdalena, Venus, Pave, Emilia, Pablo, Natividad, Gemma, Boy, dulot ni Edgar and Mylene Limpin. Sa kalag ni Alex and Gina, dulot ni Kent, Lexin, Ayan M. Cantal. Sa kalag ni Onesta, dulot ni Lori Aitona. Banwaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Maging banal, pinipon galing sa roon, sa Diyos na sa tukang tubos. Good morning po. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kalaaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Miyerkules, kaya kita sa rong komunidad, nagkakatiripon sa pag-arang, pagtaong ondra, asin paghagad kan tabang kan sa tuyang mahal na ina, an sa tuyang ina, nindanay na pagtabang. Siring man, special kong idinudulot ining Santa Misa, sa tahaw kan kamunduan kan sa tuyang komunidad, asin sa pagpamibi, sa kapahingaloan kan kalag ni Kuya Manny sa kan mga aktibong miyembro kan sa tuya pong parokya. Ngunyan, midbidunta an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, taganing magkanigo kitang magselebrar ka ining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo, mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nakangadsi ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo, mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangnan ng Diyos. Maherap malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Kasindarhon kita sa buhay, na daing ka sa koran. Amen.
kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Mamibi kita, O Diyos, kusog kan mga nagsasarig sa ibo, kaugayeng dagugaan sa mong mga pakimaherak, asin hulit akon mayo ka, an kaluyahan in tawo mayong mahahaman. Danay mong iwaras ang tabang ken sa imong grasya, taganing sa pagutob kan mga tugon mo, mapaugmami ika sa buot asin sa gibo. Huli kay Hesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki na kaibamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kay Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Ginuno sa ikaduwang libro nin mga hade, kanan kagurangnan buot ng darahon si Elias sa langit, sa ibabaw nin sarong Ariporos. Yaon sinda sa dalan pa Jerico, si Elias nagsabi ki Eliseo, magpawalat kadigdi ta ako sinugo nin kagurangnan sa Jordan. Si Eliseo nagsabi, mantang buhay ang Diyos, asin ikabuhay, daita ka babayaan. Kaya nagibasindang duwa, 50 sa mga propeta ang nagsusunod sa inda, asin kan si Elias saka si Eliseo, makaabot sa pangpangkan Jordan. Kinuan ni Elias ang sa iyang alikboy, linukot asin ipinakol sa tubig. Ang tubig kan Jordan nabanga, asin nag-agisindang duwa sa mamarang daga. Kana sa ibong nasinda, si Elias nagsabi ki Eliseo, hagadon mo kung ano ang buot mong gibuhon ko para sa imo, bago ako halion sa kaibahan mo. Si Eliseo nagsimbag, mapasakuya lugod ang duwang kairasan kan sa imong espiritu. Si Elias nagsimbag, masakit ang kahagadan mo, alagad kun mahiling mo ako na hinali sa imo, mangyayari susog sa imong kahagadan, kun dai mangyayari. Mantang sinda naglalakaw asin naguulay-ulay, sarong karwahe na nagkakalayo, asin mga kabayo na nagkakalayo man, puminatahaw sa saindang duwa, asin si Elias, dinara sa langit nin sarong Ariporos. Asin kan mahiling ini ni Eliseo, nagkurahaw, Ama ko, mga karwahe asin mga kutsero sa Israel. Kanday na nahiling si Elias, kinaptan ni Eliseo ang sa iyang gubing, asin pinasing sa duwang kaptang. Pinurot niya kan analikboy ni Elias na nahulog, asin nagbalik sa pangpang kan Jordan. Kinaptan niya ang alikboy na nahulog ki Elias, ipinakol sa tubig, asin nagsabi, hain ang kagurangnan, ang Diyos ni Elias. Asin kanampason niya ang tubig, nagbanga ini, asin si Eliseo, nakabalyo sa ibong. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Mapasaindulugod an karangahan, kamugabos na naglalaom sa saiya. Mapa sa indulugod ang karangahan, kamugabos na naglalaom sa iya. Kaniguan kadakula kagurangnan, an pagkamarahayon mo sa mga natatakot sa imo. Ini ipinahiling mo sa mga nagsasarig sa imo, sa atubang nin mga tawo. Mapa sa indulugod ang karangahan, kamugabos na naglalaom sa iya. Tataguon mo sinda sa hilom mong lugar, sa humot nin mga tawo. Aampunon mo sinda sa laog nin sa imong eerokan, harayo sa tabil nin mga dila na marara. Mapa sa indulugod ang karangahan, kamugabos na naglalaom sa iya. Kamu tanindo an kagurangnan, kamong mga banal, inaatamanin kagurangnan an mga maimbot sa iya, alagad pinapadusahan an mga mapaabaw-abaw. Mapa sa indulugod ang karangahan, kamugabos na naglalaom sa iya. Ipagrokyaw po niyato an banal na ebanghelyo. O Diyos, nagdadamog ako sa mga kataramon mo. Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan, mapas sa ido. Asin sa imong Patrokyaw kan banal na espiritu, ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtukdo sa mga disipulos. Ang mga gibong herak, da inindo pagibuhon sa tubang nin mga tao, tanganing mahiling ninda. Kunsiring, da inakamubabalsan kan sa indong ama sa langit. Kaya kung ika maglimos, da mo ipagtrumpeta. Iyan ang gibo kan mga parasaginsagin sa sinagoga, asin sa tinampo, tanganing pag-umawon kan mga tao. Totoong sinasabi ko sa indo, inako naninda an balos. Alagad ko di ka maglimos, dahil mo ipagpaisi sa wala, an ginigibo kan tuo. Ihilo mo an limos, tanganing balsan ka kan sa imong ama na nakakahiling kan gabos na gibong hilong. Kung kamo magpamibi, dahil mag-arog sa mga parasaginsagin na gustong magpamibi na katindog sa mga sinagoga, asin sa mga tinampunganing mahiling kan mga tao. Sinasabihan ko kamo, inako naninda an balos. Alagad kung di ka magpamibi, lumaog ka sa kwarto, maminto, asin mamibi sa imong ama na dahi nahihiling. Asin babalsat ka kan sa imong ama na nakakahiling, kan gabos na gibong hilong. Kung kamo mag-ayuno, dahi kamo magmurusdot, arog kan mga parasaginsagin na minamurusdot, sa pagpahiling na sinda nag-aayuno. Totoong sinasabi ko sa indo, inako naninda an balos. Alagad kung kamo mag-ayuno, buktakan nin ulor an sa indong payo. Labaran nindo an sa indong lalawgon. Dainin makahiling na kamo nag-aayuno. Kundi an sa indong ama, nayaon sa hilong. Asin babalsan kamo kan sa indong ama na nakahiling sa hilong. Mga tugang kong namumutan, marahay na barata, kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good morning po. Magayuno na pagirumdumuntaan sa tuyang ang lambang saro, kan dakulang bendisyon, na inako po niya to ngunyan. Pagirumdum mo daw sa imong kataid, sabihon mo sa iya, every gising is a blessing. Yeah. Kaya day na magturog, taminuklat na sa imong mata. So, dakulang bendisyon iyan, hali sa mahal na Diyos. Madalion da po magibunin karahayan kung igwanin kamera. Ang iba nga ni, nagigibunin karahayan, nagtatabang sa kapwa, tanganing may maipost. Pero magayon na hapot, kung daing nakahiling, gigibuhon mo pa daw ang parehas na karahayan. Halimbawa, nagpakaon, nagtabang sa mga naapektaran kang mayon, daing nakahiling, daing kamera,
daing picture or documentation, will you still do that good deed sa imong kapwa? Yes or no? Yes, madali yun mag-yes pero pag perming may selfie. Anyway, sa Ebanghelyo may tulong practices na tigsasabihan sa tuyang kagurangnan na mga magayuno na gawi nin karahayan. These are sabihon ta beautiful acts of devotion. Ano ini? Narurumduman nito kang nakaaging Lenten season. These are the 3 disciplines of Lent. Gibong herat or almsgiving, pagpamibi, asin, ayuno. Dahil maraot sa mga bagay na ini. In fact, they are called to be discipline of Lent or bako sa na during Lent. Alagad an sa tong kagurang na nagtataunin warning nigli sa Ebanghelyo na kung gigibuhon ta ini, we should not do these good deeds just to impress people. Tangani da akong magpahanga. The problem is not the action itself. The problem is the desire for applause and recognition. Magkakaproblema kita. Kung gigibuhon tada po ang mga bagay na ini, tangani isa ng pagparakpakan kan mga tao. Tangani isa ng pag-umawon kan mga tao. Pig para ulit-ulit digdi sa Ebanghelyo, ang mga tataramon kan sa tuyang kagurangnan. Na ang ama na nakakahiling kan sa indong gibo, sa hilom. Oy, Lola, iyuman ang mataonin balos sa indo sa hilom. Nakakahiling kan gibo sa hilom, mataonin balos sa hilom. So kaya, ibig sabihin po kayo iniimbitaran kita ngunyan kan sa tuyang kakurangnan na sa pagibotanin mga bagay-bagay, lalong-lalo na nin karahayan sa tuyang buhay, mas dapat yaon ang sinseridad. Less itong display of good deeds. Tigigibota dahil tanamumuot kita sa mahal na Diyos. Sabi nga ni kayan, faith is not a performance. Holiness is not measured by how many people notice us, but by how much we love God. Sabi kan sa rong librong nabasa ko, the most beautiful prayers are often whispered in silence. Yan. Bako itong biyo kang nagdupa-dupa o minsan nagko-concelebrate na sa misa, nagruluhod na gabos, nakatindog ka pa. O, tapahiling mo na, banal ka. Di ba? O, bako arog ka yan. Ang tunay na pamibi, itong pamibi na tigigibuta, nasabi nga ni Digdi, maglaom sa kwarto, pintuan ini, asin mamibi ka sa imong ama. The greatest acts of charity are those done without expecting anything in return. Nagibunin karahayan, mga kandidato palan sa barangay, mga kandidato palan pag-abot kan panahon. Sumutibo ang mas importante. Iyo baga po, kadaklan ngun yan, i-announce ang tigigibunindang karahayan sa social media. Yan. O hain pa kayan ang balos tada, hali sa Diyos. Pag may nag-like na, nag-share na, iyo na iyan ang sa imong reward. Dai ka nang i-expect karlo na reward, hali sa mahal na Diyos. Nagtuturog naman sa kristal, sa indaw inihali kasubanggi. O, ikadua, na magayon na punto. Ang hinguwahon tada po, iyo na mako aso approval kan mahal na Diyos. Bako so pag-umaw, asin parakpakan tao. Aram po nindo, kadaklan mo niyan kan mga problema ta, lalong-lalo na po sa satuyang nasyon. Iyo po, dahil taan mga tao o lalong-lalo na mga leaders ta, naglilingkod for recognition, for power, or personal gain. Tigigibo ang tigigibo ngunyan, dahil ta gusto nindang sumikat. Kaya nga ni baga kang nangyaring
problema sa Senado, naging mga vlogger, so mga senador. Because they are doing it for recognition. They are doing it just to protect their position. Pagiging Senate President. Ang tunay na akong paglingkod, true service seeks the common good, even when no one is watching. So yan ang imbitasyon po, yan sa tuyang ebanghelyo ngunyan. Na tukalan ta ining mga pagsagin-sagin, hindi ka pa kumbabaan, ining inaapod tang self-promotion with genuine love. So, ngunyan na aldaw, eksaminon ta daw an sa tuyang mga motibo, sa tuyang pag-ibonin mga bagay-bagay, nga ta nagsisimba ako, nga ta nagpapangadji ako, nga ta naghihiras ako, asin nga ta nagigibo ako kan mga sakripisyong inisa sa kuyang buhay. Sana, bako dahil tamahiling sana kan ibang tao, kundi ginigibo niya to inigabos, dahil tanamumuot kita sa mahal na Diyos. Amen? Sa ngaran ka na maaki as in Espiritu Santo. Amen. Mawon kakakurangan, Diyos kamusela, ikan sa iyong kahera, nakamtan mining tinapay mga kadagasi sa mga. Sa iyo. Kakakurangan, Diyos kamusela, ikan sa iyong kahera, para sa kuyang mga. Magpamibi, kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlukod kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilang Diyos, ng banal na namimibi simbahan. kami, nahuli kan kakaanon kan mga atang, asin huli kan sakramento ngunyan, pinapakusog, asin binabago mo ang kamugtakan in tawo, magtugot ka, na dai magkulang ang tabang kan mga ini, sa samong hawak, asin kalag, huli ki Kristo, na samong kakuranglan. Amen. Ang kakuranglan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangan. pagpasalamat kita sa kakuranglan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maniligo asin dapat matanos sa sinakakaligtas. Nadanay asin binsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkabuod, sineselebrar mi ang sa iyang pagkagadan sa buhay na pagtubod. Pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat, ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibakan gabos na santo sa sinangeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo dahing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ning mga hukbo, ang langit asin daga panokan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak,
na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kabugabos sa sin mag-inom kay ni, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Iti ang pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdating. Kaya kami, na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, tapina pagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo, girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Espesyal niya itong girumdumon, ang kapahingaloan kan kalag ni Kuya Manny, saro kan mga aktibong miyembro kan sa tuyang parokya. Siya, pasinan kabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa na kapaggaya-gaya sa ipo, magkanigong magin kahiras, kan buhay, na daing kasagkoran mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kada Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Yan, mamibi po kita kan Ama niya mo. Ama niya mo, Iyang sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga ng siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imuan kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya mo niya na ihiras, sa lambang saro, ang tanda nin katuninongan. Kung turog pa ang katain mo, sabihon mo, rest in peace. Mapa sa Indo ang katuninongan. Asin Peace sa be with you. Cordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami,
Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi, na maako sa iya. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan siring kaining sa imong banal na komunyon na inako mi, na nagpapahayag kad pagkasaro nin mga paratubod sa imo, magbunga man ini kan pagkasararo sa imong simbahan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Salamat po sa edukapos. Magkirilingan po, giraray kita sa aga. Huwebes po sa aga, aldaw ni St. Jude. May saro lang akong, haloy ko na po ining tigtatago. Asin sa paghiling ko, obligasyon ko. Pag kita po nagsisimba, asin haramtang minaabot pa man sa nakita,
naabutan ta komunyon na, dahil ako na magkomunyon sa paghiling ko. Then, may nahiling ako dyan sa luwas habang nagmimisa, naglalakaw-lakaw. Taod-taod yao na nagpila na pagkomunyon. Kung napuunan ta sa selebrasyon, as in, ito nga ning nakapagsimba kita, nintama, saka po kita magkomunyon. Bata, pag nagdulo kay Kaloy, utong nakapula, oh. Di pa komunyon man ni Kaloy. Oh, so, tabi man, kung tarde ng marhay, dahil na kita magpila sa pagkomunyon. Oh, igwapang misang 12:15, igwapa pong 5:30. So, haloy ko na initigtago. In fact, gari atakiho na nga na ako sa puso. Sa pagparatago kay ni. Kaya iluwas ko na. Salamat po. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin maheherakot sa intersesyon ni ina na danay ning pagtabang sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo, Amen. lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Praise the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Salamat po. Pray for us.